Nɛy ti ŋuan kɛn go̱r kɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar derɛ bi raar kä politic. Go̱r kɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar derɛ jiɛn cɛ dee participate kä kui̱ny kua̱ri mɛn go̱r kɛn ɣöö dee la̱t. Kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ mi ci wee kä background ikiɛn. Ci kä guic ta̱a̱dan ɛn dɔ̱ŋ ti raan tëëk kɛ jɛ. Bi jek ɛn ɣöö a ram mi go̱o̱r ɣöö dee a la kuäär, ka̱n a ka̱m kuäär. Ram mi go̱o̱r ɣöö derɛ tekɛ position mi di̱i̱t mi derɛ jek. Mi tekɛ nyi̱r kɛ radädiɛn mi ca moc kɛ gua̱a̱th. Tɛɛrɛ gua̱a̱th ram mɔmɔɔn ɣöö derɛ jɛ ka̱n kä ca ram mɔ ca moc kɛ chance. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi te jɔk mi dee ɣöö jek gɛr ɣöö ram mɔmɔ go̱o̱rɛ ni position. Mi gui yɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ 2013. Gua̱a̱th ëë ca Doctor Riek Machar ca jɛ kap piny kɛnɛ all cabinet kä kumɛ. Ɛ ci duɔ̱n Salva Kiir Mayardit kä ruaadɛ. Mëë käpɛ jɛ piny kɛ jɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛy ti ŋuan. Duundɛ ɣöö ba̱a̱ckɛ jɛ kɛ ɣöö lo̱k kɛn liɛŋdɛ kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ nɔ ɛ very important. Nɛy ti tin lo̱k kɛn ɣöö dee national election dee jɛ lat. Nɛy ti ŋuan dual kɛn kä diɛɛr kɛn. Kɛ ɣöö ɛn Doctor Machar jɛn ɛ popular kä nhɔakɛ jɛ. Kä cɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ cɛ contribute kɛ ɣöö bi South Sudan bɛ la wec nɛy rɛy tɔ̱ diɛɛr kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ci Doctor Machar cɛ rɔ cuŋ kɛn Salva Kiir Mayardit. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ dee path cɛ dee wee wä nhiam. So nɛy tɔ̱tɔ̱ lo̱k kɛn Doctor Riek Machar. Doctor Machar mi nhiam kä jɛ cɛ ko̱r cɛ nhɔk. Kɛn ko̱r diaal ɛ kɔn la tuɔɔk kɛ cɛ mac ɛ yɔ̱ɔ̱r ɛ kɛ nhiam. Duundɛ ɣöö la go̱rkɛ jɛn ɣöö jɛn ba jɛ bath. Kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ ti la go̱rkɛ jɛ mɔn ɣöö ba jɛ bath lɛ kɛn a go̱r ni ɣöö dee kɛn Doctor Machar dee kɛn yiër dee kɛn a bath. Ɛ jɛn da̱a̱n kɛn a go̱o̱r. Bi kulɛ wä fail ni kɛn. Mi cikɛ fail iɔ bikɛ blame kɛɛl bi kɛn wä la̱th wi̱i̱ Doctor Riek Machar. Tëëkɛ gua̱a̱th mi ca kuäär ni Doctor Machar ca jɛ thiec thi̱n. Ɛn ɛmɛ bi kulɛ tëëdi. Gua̱a̱th mi thiec kɛ jɛ thi̱n. Cɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ ɣän cɛ cuuc. Cɛ cuuc kɛ bɛl bɛɛli la general blame. Bɛl kɛ kɔkɔn diaal kɛɛl kä ŋa̱ckɛ gua̱n dui̱rä. Bɛl kɛ kɔkɔn diaal kä gua̱n dui̱rä ŋa̱ckɛ jɛ kä ca lar ca lɛr mindan jiäkdan lätdɛ. Ramdan lät mi jiäk ŋa ɛ Salva Kiir Mayardit ŋäc kɔn diaal. Ca nyɔk thiec ɛn ɣöö nɛn Doctor Riek Machar. Mi cɛ kɛn ɛ kɛn pass. Kiɛ kɛn kuäär nhiam kɛn i̱ jek. Kiɛ ji̱n bä mi ci ku wëë kuäär kä ci pass kä ci rɔɔd ɣöö ca jɛ woc deri ŋu lɛl. Cɛ lar ɣöö bä wä nyuur cieŋdä. Bä wä nyuur. Ca jiök ni ɣöö bi ŋu lɛl. Cɛ lar ɣöö bä nyuur bä buɔ̱ŋni bä kɛ wä gɔ̱a̱r. Ɛ ram mi ce̱tkɛ Doctor Machar ŋot ɛ ka̱n jek. Ŋi̱ethɛ kɛnɛ ca̱rɛ cär kɛ jɛ cärɛ ko̱o̱dɛ in diaal kɔn tin te rɛy wi̱c kä South Sudan dee kɛn life dee kɛn enjoy. Dee kɛ tëk mi gua̱a̱n jɛn ɛnɔ dee kɛn jek. Dee gatkiɛn dee kɛ wee dul gɔ̱rkä gua̱a̱n mi thilɛ mac mi yua̱t kɛ thi̱n. Dee ŋuɛ̈ni pa̱nykiɛn dee ramdan go̱r kuäär dee jɛ cua jekä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kuanykɛ ni jɛ kɛ jɛ. Ɛna a cɛ force ni rɔɔdɛ kä kuäär ɛn ɣöö jɛn bɛ la kuäär ba kuany ni jɛ kɛ tet. And then bɛ kuäär bɛ kulɛ jek. Ci Doctor Riek Machar cɛ lat ɛmɔ cɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ lat. Cɛ plan ni kɛ diaal ci kɛ rialikä duundɛ ɣöö plan ni kɛ ca go̱r ɣöö dee kɛ wëë lät. Kɛ 2013 mëë ca mac yɔt go̱r kɛ ɣöö na̱kɛ jɛ cu rɔɔdɛ bar. Cu Salva Kiir yɛ lar ni ɣöö nɛnɛ Salva Kiir Mayardit cɛ lat ɣöö nɛnɛ mi ce̱tkɛ 1991 cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk mi loc rɔɔdɛ. Reason wëë 1991 no̱o̱ŋ kɛ jɛ ɣöö di ɣöö ŋäc jɛ ni ɣöö bɛ support bɛ jɛ kä ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö lo̱k kɛn Doctor Machar. 1991 Nyieeny Doctor Machar kɛnɛ wut cɔal kɛ mɛ Doctor John Garang de Mabior. Ŋäc kɔn diaalɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔni ram mëëdan ɛ tekɛ duer ɛ John Garang de Mabior ciɛ Doctor Machar. Kɛ John Garang de Mabior ɛ jɛn ɛ yɛ kua̱ dictate. A thil Nuäär mi jek duɔ̱ɔ̱r. Cu Doctor Machar kɛnɛ gat da̱ŋ rot kɔ̱kiɛn kɛ da̱ŋ diɔ̱k Doctor Lam Akol kɛ Kɔaŋ Cuɔl. Cu kɛ rot ɛn woc piny wut mi cɔal ɛmɛ John Garang de Mabior. Cu John Garang de Mabior cu kɛn ɛ ba̱ny piny, you know, kɛ jɛn ta̱a̱ mëëdan. A mëë ci tuɔɔk jɛn ɛ. Kɛ 1991, kɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk ci Doctor Machar cɛ cuɔ̱ŋ kä ruaar ci mɛ naan ŋäc kɔnɛ. Mɛni mëë ca kam yɛn ca bi la̱t. Ɛn ko̱r ɛmɔ cɛ jiäk kui̱ni diaal, cɛ jiäk kä Nuääri kä cɛ jiäk kä Ja̱a̱ŋ. You know, Ja̱a̱ŋ kɛn i̱ ti mɔ ti la rot, ti la ya go̱o̱r nɔ bikɛ ŋuan bikɛn kɛ ka̱m nhial ce̱tkɛn kɛ do̱ri kɔ̱kiɛn. A cäŋ mi dɔ̱ŋ cia̱a̱m mi di̱i̱t bikɛ lar nɔ ŋu mɛ cɛ riɛk mɛ cɛ tuɔɔk. So ci kɔn riɛk ti ŋuan canɛ kɛ liŋ gua̱a̱th ëëdan cɛ tuɔɔk thi̱n. Mi ci 1991 cɛ wee ɔ, ca kam yɛn ca lat kɛ 2002, 2005, cu rɔ diaal cukɛ gɔw. Mɛn mëë ci John Garang de Mabior cɛ bi li̱w, cɛ pɛn kɛ rɛy nhial. Ci Doctor Machar cɛ ŋot thi̱n, ko jɛ carry on, ko bi South Sudan bɛ la wec. Mɛni mëë ca South Sudan independent ca ji̱ kɛ 2011. Mi kual enjoy ɛ walɛ. Ɛn relative peace ɛ ti thi̱nɛ, ɛ kui̱ Doctor Machar. Ɛ mëë ci Salva Kiir Mayardit cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca independent ca jek, kä dee na kä ɣöö ba kueny kua̱r mi di̱i̱t ba jɛ ku la̱t. Bɛ wec bɛ ku wee kä democracy, kiɛ wec bɛ tekɛ luaar, and then cu guic ɛn ɣöö bɛ ta̱a̱ yɛ nhiam ëëdan ëë ci John Garang de Mabior ci gua̱c kɛ jɛ kɛn Riek Machar bɛ nyɔk mi no̱o̱ŋ ɛ jɛ ko̱ bɛ kulɛ stay, bɛ kulɛ tekɛ power. Cu ko̱r cu tok kɛ 2013. Cɛ moc kɛ run da̱ŋdiɛn walɛ mi ruac kɔn. Ɛn dee kɛ la run ti cuɔp kɛ 13 ti rɛy kuäärä mi kɔn math kɛ 2005. Dee kɔn ji̱ kɛ nɔ maybe dɔ̱ŋ tëëkɛ run ti cuɔp kɛ 18 canɛ ilar ni. Kɔn tämɛ ɛ 2016. Kiɛ dee kɔn lar ni ɣöö ci run kɛ cikɛ bal ɛn wut cual kɛ mɛ ɛ Kiir. Kä tëë kuäärä. Kiɛ wen kɔn bä kä run ti cuɔp kɛ 20 tɔ̱tɔ̱. So right now jɛn ɛ canɛ lar ni ɣöö nɛnɛ. Ci Kiir ci plan dɛ cɛ wen tämɛ wen jɛn kä ɣöö bɛ cop kä run ti 21 right now ruac kɔn. La run tin ruecɛ kɛ jɛ ɛn puɔ̱ny Salva Kiir Mayardit. Kɔm ji̱ kɔn canɛ min loc jɔk kä calculation 2005 ɛn run 5. A bek kä 2013, cɛ mi the last 6 years. So it means that almost we are going to 21. Canɛ ilar ni ɣöö nɛnɛ. Salva Kiir Mayardit mëë cɛ mɛk ɛn ɣöö bi ko̱r mɔ bɛ tuɔɔk. Cu mëë ji̱ tuɔɔk ni wal cu ku lo̱o̱k gön. Cu nööŋ rɛy ko̱r mi ce̱tkɛ nɔ. And then cu Nuɛri ɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ kɛ näk ɛ jɛn kul tekɛ genocide dan ɛ tuɔɔk kä Juba ɛ 1991. So nɛy ti kɔn in kui̱c kɛ ŋɔak ɛlɔ̱ŋ dee lar ni ɣöö kɛ Nuɛr tëë kɔn tëë lar ɣöö Riek Machar jɛn tekɛ riɛk ɔ. Wa Riek Machar thilɛ riɛk mi tëë jɛ, Riek Machar go̱r ni ɣöö na̱k kɛ jɛ. So mi Salva Kiir Mayardit cɛ lɛl lo̱o̱ revenge killing mëëdan, we mean that thilɛ Dak Machar thilɛ itet thi̱n. A systematic way of targeting people. But ci Nuɛri kɔn lo̱k kɛ Riek Machar i̱ wal, ku Riek Machar cɛ la ram mi mɔ mi ŋa̱c kɛn ɛ diaal. Kä jɛn ci kɛk dee ko̱k, ci kɛn ɛ go̱r ɣöö dee kɛ Riek Machar dee kɛn ɛ cuɔth. But gɔɔy Riek Machar ci kɛn dee cuɔth mɛ dɔ̱ŋ up to now. Kɛ ti dee bet ti thi̱n. Riek Machar kɛn la rɔw bɛ la kuäärä jɛn ɛ na wee kɛ duɔ̱p ɛ gua̱a̱n ɛ jɛn a guɔ̱r kɛ ŋuɔ̱t. You know, ci Salva Kiir Mayardit cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ guɔ̱r. So to make it short, Riek Machar kɛ 2015 ca mal mɔ ca i̱ bi tha̱a̱ny. Cɛ nhɔk nɔ mal bi ti thi̱n ko ciɛ jɛ ram mi danɛ tuɔk ko̱r, ram mi danɛ tuɔk ko̱r ɛ Salva Kiir Mayardit. Cu lat ni ci Dak Machar cɛ kuc cɛ jɛ lat. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi deny it ɛn ɣöö ci thuɔk kɛ kac. Go̱o̱r Salva Kiir Mayardit ni duɔ̱ɔ̱p mɔ mi bɛ tekɛ power kɛ jɛ. So ci Riek Machar ca ji̱ kɛ ni ɣöö thilɛ kum ɛ lät, thilɛ kum ɛ cɛ lat. It was just a plan kä Salva Kiir Mayardit. Mi ca bi ji̱ gɔ, ca Riek Machar jiök ɛn ɣöö ji̱n, mi ji̱ nhɔk mal bi wee rɛy wi̱c, cɛ kɛ jiök thilɛ riɛk kɛ ɣöö nhɔk mal, ka̱n a tuk kɔn ko̱r, ɛ Kiir a tuɔɔk ɛmɔ. Cu wee rɛy wi̱c kä Juba kɛ 2015. Cu Kiir cu ko̱r nyɔk tuɔɔk kɛ 2016. Cu Riek Machar nyɔk jiɛɛr rɛy wi̱c. Kɛ 2018 cua nyɔk mi cual kɛ jɛ, cua mal cua jɛ tha̱a̱ny. Bi kulɛ tekɛ transitional government ni. Cu Riek Machar cu nyɔk mi nhɔk kɛ jɛ. Kɛ ŋäc jɛ nɔ ci jɛ la ko̱r tuɔɔk ɔ. Cɛ wee rɛy wi̱c. Right now kɛ 2025, ca Riek Machar ca nyɔk mi kap kɛ jɛ, mi kulɛ tekɛ luk ti kɔn thi̱n ɛn walɛ. A dual Salva Kiir Mayardit ca cu nɛn tämɛ right now pɛthɛ kɛ ɣöö go̱r jɛ nɔ bi election bɛ jɛ la̱t in absence of Doctor Machar. What do you think? Ɛŋa mi tekɛ riɛk? Cia nɛn tämɛ right now all embassy jiɛn kɛn. International community ku kɛn demand ɛn ɣöö Riek Machar a luny kɛ. Kiir ci ŋuɔ̱t tëë kɔn dee ca yiath piny kɛ 2018 peace agreement ci kɛ yiar. Ci power sharing ni dan i̱ ca lat ɣöö dee la lät ciɛ woc. Ɛn gua̱th ɛn bä ci lat ɣöö thil permanent constitution mi ba gɔ̱r. A ji̱n thil population census bä mi ba lat ca na pek na ca bi kuɛn. A nyɔk thil unified force mi kua ŋi̱eec te dee security dee kɛn kulɛ rialikä. Kiɛn ri kɔn la security reform. Ti diaal ti kɛn diaal ci Salva Kiir Mayardit cɛ kɛ yuɔr jɔk. Wal ŋi̱eec kɛ thuɔ̱k den ɣöö ci nɛmɛ cɛ dee tuɔɔk ɛn ɣöö South Sudan bi te ko̱r mi di̱t. So ri diaal ŋa lɛl kä mɔ ɛ Salva Kiir Mayardit. Nɛ diaal te right now ɛ ji̱ nɛn kɔn mɛni. Ɛn ɣöö jiök ɛ Kiir nööŋ mal. Mal bi nööŋ kɛ luɔ̱ni kɛ Dak Machar then bia lɛt kɛl. Ko million of people guur kɛ Riek Machar. Nuɛri, Ja̱a̱ŋ, Tɛɛt, ji̱ Equatoria, nɛy diaal rɛy wi̱c kä South Sudan ŋäc kɛn ɣöö Riek Machar is the only person mi bi mal bi nööŋ. A cäŋ ni mɛn nyiir kɛnɛ koc jɛn ɛ ram mɔ mi bee kä Nuäär, but ɛ Nuäär mi ti kɛ ŋi̱eth mi nhɔk ɣöö nɛy diaal dee kɛ wee kɛɛl. Ɛ Ja̱a̱ŋ tha̱a̱ŋdiɛn ɛ ɣöö kɛn raan kɛn mi cieŋ kɛnɛ Nuäär. Ɛn ɛ kɔn i̱ kɔn i̱ cieŋ kɛ Ja̱a̱ŋ ŋäc kɛn cian a ŋäc nɛy ciandiɛn. Ŋäc kɛn ɛ gua̱n ɣöö Nuääri cikɛ ji̱ tuɔɔkni. Nuääri la tuɔɔk kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Nuääri cikɛ daar. Nuäär thilɛ mi dɛr moc kɛ buŋ ri. But Nuäär tɛmɛ kɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ. Jɔr kɛn ikɛ. Tëë tha̱a̱ŋ Nuääri juri kɛn dee nhɔk mɛ dɔk. Ti ca dee min bribe a jiön ɔ Ja̱ŋ wunɛ dämuɔr ci kɛn dee mi nhɔk. Kɛ ɣöö thilɛ jɛ kä culture Nuääri nɔmɔ. Ɛn Nuäär kɔn in cɛ wee kui̱c Salva Kiir Mayardit in walɛ. So kui̱c ɛmɔ Riek Machar thilɛ la duer, ji̱ ram ɛmɔ mi nyiir Riek Machar nyiir jɛ lɔr ɛ baŋ. Lo̱k ni jɛ ni ɣöö jɛn bɛ South Sudan bɛ jɛ rialikä. Ŋot ɛ bɛ rialikä bɔn tämɛ right now. Kum liŋ kɔn mɛn tämɛ lat kɛ kui̱ny kuɔ, I mean, luk luɔk mɛn tämɛ. Thilɛ la duer thi̱n kɛ diaal a ti̱i̱. Ɛn final banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn cäŋ 17 kä pay 8, ruɔ̱n 2026. Bi kɔn mɛn da̱a̱n ba la Dak Machar bi jɛn, banɛ jɛ liŋ kɔn yɛn. Jɛn dan gɔdɛ nyuak kɔn kɛl, ɛn bia te mal bye bye.